Nyob zoo na, nyob zoo, yuav los qhia txog uas no pheem kas tab laj los yog hais tias qhia txog cov hau kev tau nyiaj nyob rau hauv lub koom ti los yog lub tuam txhab The Winner Star rau nej paub na yom. Nyob zoo txog rau kuv cov daus lais txhua leej txhua tus nyob teb chaws Amelikas, nyob teb chaws Viaj Nam, nyob teb chaws Nplog, teb chaws Thaib tib si na. Los qhia txog hais tias lais daib caj kas hem viaj nais npaum li xam The Winner Star, mis xij thas daib ngws na yom. Lus Nplog na ces yuav txhais ua lus Hmoob hais tias kev tau paj ntsig los ntawm kev ua hauj lwm thiab muag khoom nyob rau hauv lub tuam txhab The Winner Star ntawm no muaj plaub txoj hau kev tau nyiaj. Xws li nqi ib yom, nqi ib yog kev yuav khoom, muag khoom, kev yuav khoom, kas xwb xeem khab nas pais khais au kas nplais na yom, yog kev yuav khoom coj pais muag yuav paj ntsig na, los yog yuav tshaj thawj ntawd. Xws li ib, qhov kuv sau hais tias lej ib ntawm no yog kuv hais txog lub teb chaws na, vim hais tias kuv muaj cov daus lais nyob rau plaub lub teb chaws no diam. Xws li lub teb chaws thib ib yog teb chaws Thaib. Teb chaws Thaib vim hais tias tus tshuaj no yog hais tias koj muaj nyiaj Thaib thiab nws xub tawm li Thaib los peb thiaj li no hais txog lub teb chaws Thaib no ua ntej yom, los yog hais tias qhia txog ntawm tus nqi xub xub tshwm sim los mus. Xws li lub teb chaws thib ib, lub teb chaws Thaib yuav ib kooj yog 1050 npaj, yog koj los tso npe na yom, yog koj los tso npe pes xab mas xib los yog hais tias ua nim no xab mas xib rau hauv lub tuam txhab no lawm no ces koj thiaj tau tus nqi 1050 npaj. Koj ho coj mus muag tus nqi yog 1500 npaj, koj tau paj ntsig yog 450 npaj tau ib kooj. Hais dua ib lwm na yom, xws li lub teb chaws thib ib ntawm no yog teb chaws Thaib teb, nyob rau Thaib teb los yog lub teb chaws Thaib, yog koj los tso npe ua no tub lag tub luam nyob rau hauv lub tuam txhab The Winner Star no lawm no ces koj thiaj muaj txoj cai yuav tau ib kooj yog 1050 npaj, koj coj mus muag yog 1500 npaj, koj tau kas nplais yog 450 npaj. Lub teb chaws thib ob yog teb chaws Nplog los yog teb chaws Laus, koj yuav ib kooj yog 325,000 kij yom, yog hais tias koj tsis muaj nyiaj Thaib yuav, koj rho nyiaj kij yuav no ces ib kooj no yog uas 325,000 kij. Koj ho coj mus muag ib kooj no yog 465,000 kij. Koj ho tau paj ntsig yog 140,000 kij tau ib kooj. Lub teb chaws thib peb yog teb chaws Viaj Nam los yog teb chaws Nyab Laj. Nyiaj Nyab Laj nws kuj muaj qhov hais tias kuj nyob rau ntawm tej hnub los yog tej lub sij hawm nyiaj nce nyiaj nqis nyob rau ntawm nej lub teb chaws Nyab Laj. Yog thaum nyiaj nqis lawm no ces nqis kawg nkaus kuj tsuas txog li qhov no, ho siab kawg nkaus kuj yuav siab li qhov uas no, kuj yuav siab txog li qhov no hais tias 2.7 los yog hais tias 2.5, 2.7 yog qhov siab kawg nkaus yog 2.7, ho thaum nqis kuj nqis los txog li 2.5. Ces nws kuj nyob rau ntawm tej thaum uas nyiaj nce nyiaj nqis ces nej thiaj li yuav tau siab zog los yog ib nyuag qis zog li ntawd. Ces yog qhov no yog kuv muab nws nim no thim laij los yog tias kuv muab nws ntaus rau tus nqi tam sim no nyiaj tab tom nqis yom. Ces xws li nej yuav hauv koom ti los yog ib kooj no yog 813 txheeb nyiaj Nyab Laj, nej ho coj mus muag ib kooj no yog 1500 txheeb dooj, ces nej ho tau paj ntsig yog 87 txheeb nrooj. Qhov no nws tsis nyob ntawm no tas li los yog hais tias qhov no, nej peb qho no vim tias nej lub teb chaws nej siv nyiaj Nyab Laj mus pauv ua nyiaj Nplog ces uas thaum ntawd nws kuj yuav muaj hais tias thaum nce thaum nqis ces nej qhov no nws yuav tsis nyob sib luag li no na yom. Tab sis qhov tam sim no peb muab muag tus nqi 15 vim yog hais tias los rau vib kiv no los yog hais tias lub caij nyoog uas muaj kab mob zoo li no ces txoj hau kev uas xa tshuaj tuaj rau nej nyuaj kawg nkaus li thiab ntiav kim kawg nkaus li thiaj li tuaj txog nej. Ces yog nej tsis muag li ntawm no ces kuj yuav tsis pab tsis tau qhov nqi kev rov qab los rau nej thiab. Ces peb thiaj li tau muag 15 txhawm rau kom tau qhov nqi tsheb me ntsis pab rov los thiab. Xws li muag, nej yuav li no los yom, nej coj mus muag li no, tau paj ntsig li no. Tab sis yog thaum nyiaj ho nce siab lawm nej kuj yuav tau qhov no kim dua no thiab na. Kuj yuav tau qhov no kim dua no, tab sis tus nqi nws kuj muag rau qhov no thiab xwb yom. Tus nqi los kuj muag rau qhov no, ho tsuas pub nej muag txij li uas 15 los xwb. Siab tshaj ntawd tsam uas ho muaj lwm tus tsis txaus siab los yog li cas rau nej thiab yom. Ces no kuv tsuas teev txij li 15 los, 1500 txheeb rau nej muag txij li no los xwb. Tus tshuaj no yeej zoo kawg nkaus li, 15 nws yeej tsis yog uas kim kim thiab, nws tsuas tshaj me ntsis ntawm peb sab nyiaj Nplog thiab xwb. Yog muab ntaus rau cov nqi pua kev los mus ces twb tseem tsis tau tau, tab sis qhov no yog kev sib pab me ntsis ntawm kev dej siab kev mus los ntawd yom. Xws li qhov no yog nyiaj Nyab Laj na yom. Teb chaws Nyab Laj koj yuav nyob rau ntawm tej thaum nyiaj nqis nyiaj nce, thaum nyiaj nqis lawm ces txog li no, tiam sis yog thaum nyiaj nce no ces nws kuj yuav siab dua qhov no. Thiab yog hais tias lwm hnub kev ho nim no qhib yooj yim dua qub lawm, es kev xa mus los yooj yim li yav thaum ub lawm no ces nim no peb kuj yuav txo qhov no me ntsis thiab. Ces qhov paj ntsig no tej zaum nej kuj aj cab yuav tau tsawg zog los yog tias xws li hais tias yuav tau ib nyuag tsawg zog qhov no ntxiv lawm thiab. Tab sis peb kuj muab ntaus nqi raws li ntawm txoj kev mus los uas nyuaj thiab yooj yim ntawd. Xws li nyob rau ntawm nej lub teb chaws tej thaum nyiaj nqis nyiaj nce nyob rau teb chaws Nyab Laj no na yom, qhov no kuv sau li no. Lub teb chaws thib plaub xws li yog teb chaws Amelikas. Nyob rau teb chaws Amelikas koj yuav ib kooj yog 35 dollar ntawm uas npaus lis xav ntawm peb, nej ho tuaj nqi xa thiab nej coj pais muag rau teb chaws Amelikas ib kooj yog 70 dollar. Nej kuj tau paj ntsig ib kooj no yog 35 dollar thiab yom. Nyiaj dollar no ces yog koj rho nyiaj dollar los yuav lawm ces nws yeej nyob qhov no puas kaj tib thiab tus nqi no los kuj muag puas kaj tib. Vim hais tias tam sim no koom ti los yog tuam txhab lawv kuj tso cai rau tus nqi no puas kaj tib lawm, ces uas koj kuj yuav tau muag li no thiab tau paj ntsig li no los xwm yeem na yom. Ces qhov ntawm no yog nqi ib na, nqi ib, kev tau paj ntsig ntawm kev ua hauj lwm los yog muag khoom nyob rau lub tuam txhab The Winner Star. Nqi ib yog kev yuav khoom muag khoom na, ces qhov ntawm no yog plaub lub teb chaws uas kuv qhia txog tus nqi yuav thiab muag tawm rau nej os, cov me hlub txhua leej txhua tus na yom. Ces ho txuas mus rau nqi ob, ho txuas mus rau nqi ob. Nqi ob ntawm no yom, nqi ob ntawm no no ces nqi ob no hais tias qhaj neb na. Qhaj neb na. Xab mas xib. Neb nam toog los yog hais tias yuav tsum yog tus yus yaum kiag no na. Percent, like percent. Tam tam neeg. Ok. Nqi ob yom, nqi ob los yog txoj hau kev thib ob na, txoj hau kev tau nyiaj thib ob yog qhaj neb nam xab mas xib lwm neb nam toog no yom. Khib laij percent tam tam neeg ngas leb qhaj PV khoom tej laj xab no na. Ces nws hais tias yog koj txoj hau kev no, koj txoj hau kev thib ob no koj tau nyiaj los ntawm kev yaum phooj ywg los yog hais tias koj coj tau phooj ywg los tshiab los tso npe nrog koj muag tus xim khab ntawm no, tab sis nws yuav tsum yog tus uas koj yaum kiag rau toog ntawm koj coj los kiag, nws tsis yog lwm tus coj los, yog koj coj los, ua koj tug los yog ua koj lub npe coj los. Ces tuam txhab lawv mam li muab cov nqi nim no PV los yog muab cov qhab niam cov diam hauv nws lub nim no nqi khoom los yog hauv nws cov nqi khoom ntawd coj los ntaus rau qhov nqi uas koj nyob rau qib dab tsi, coj los nim no nrog rau tej txheej tib neeg nyob ntawm koj qub qab ntawd coj los ua nyiaj them rau koj no na. Qhov no yog txoj hau kev thib ob yom. Yog txoj hau kev thib ob xws li zoo li no yom, xws li hais tias txoj hau kev thib ob no, kuv yuav ua piv txwv rau nej saib kiag ntawm no hais tias koj coj tau ib tug los, piv txwv hnub no koj tuaj yuav 15 lawm, lawv hais tias qhaj neb nam xab mas xib los yog hais tias nqi yaum tib neeg na yom, nqi yaum phooj ywg no na, nqi yaum phooj ywg qhov no yog nruab nrab sab tes laug sab tes xis. Koj mus coj tau ib tug los ntawm sab tes xis no, nws kuj tuaj yuav 15 ib yam li koj thiab. Koj mus coj tau ua tus yaj ib tug xwb yom, koj mus coj tau tus no los no ces lawv yuav muab qhaj neb nam li cas rau koj. Qhaj neb nam no ces yog koj mus yaum tau nws los na yom, tuaj tso npe rau hauv npaum li xav ib yam li koj thiab. Yog koj yuav 15 no lawm koj nyob rau tam neem ob no, koj tau nyiaj hauv tuam txhab yog 80 percent li no. Ces nws tuaj yuav 15 thiab ces koj kuj yuav tau, lawv yuav muab li uas nws qhov nqi khoom ntawm no nws tuaj yuav 15 pob no ces ib pob yog 100 PV ces los yog tias 100 diam, ces nws tau 15 pob no ces nws yog 1500 diam khu rau 80, qhov no ham rau 100, ham rau qhov 100 no. Qhov 100 no mas nws yeej ham li no, nws yeej yog txoj cai uas no ntaus ua nyiaj hauv lab npos los yog hauv koom ti tawm los mus na. Ces koj tau 1200 npaj ntawm tus koj coj los no na. Ces lawv thiaj li hais tias qhaj neb nam xab mas xib neb nam toom no na, khib laij percent tam tam neej ngas leb qhaj PV khoom tej laj xab, ces nws yog xab thib, Nws yog xab thib ib na yom, nws yog xab thib ib. Koj nyob rau qhov no koj tsuas muaj cai noj ob xab xwb. Thiab no, tus no yom, tus no ho mus coj tau ib tug tuaj thiab. Tus no nws ho mus coj tau tus ntawm no los. Tus thib peb ntawm no yog tsis yog koj coj lawm tab sis yog tus thib ob no mus coj los. Nws kuj tuaj yuav 15 ib yam li koj thiab. Lawv kuj yuav muab qhov percent rau koj yom. Qhov ntawm no yog koj tau 80 percent nim no nqi uas txheej thib ib ntawm no na yom. Txheej thib ib ntawm koj no koj tau 80 percent, nws yog 80%. Ces txheej thib ob no koj yuav tau yog 20% lawm xwb na. Ces lawv yuav muab nws qhov nqi ntawd na yom, 1500 PV khu rau, ntaus rau qhov 20 percent, ham rau 100, kuj tau 300 yom. Tus no kuj tau 300 npaj li no. Thiab dua hais tias koj twb tsis tau mus coj nws los na, tus no mus coj los xwb tab sis koj nyob koj saum no koj kuj tau nyiaj, koj kuj tau 300 npaj los ntawm tus no thiab. Yog tus no mus coj los xwb yom. Ces yog koj nyob qib ob ces koj tau qhaj neb nam li no na, lawv hais tias qhaj neb nam no yog tias qhov nqi yaum phooj ywg los na, qhov nqi koj mus coj tau ib tug tib neeg los tso npe ua tuam them rau koj muag nyob rau hauv lub tuam txhab The Winner Star ntawm no na yom. Ok, ces nws yooj yooj yim li no xwb ho. Xws li koj ho mus yuam coj tau ib tug tom no kuj yog koj coj los thiab, yuav tsum yog koj coj los ib yam nkaus thiab. Nws kuj tuaj yuav, piv txwv hais tias nws kuj tuaj yuav 15 ib yam li tus sab tom no thiab los yog ib yam li koj kiag. Koj kuj tau tus ntawm no yog 80 percent ib yam li thiab. Koj kuj tau tus no yog 1200 npaj ib yam thiab. Dhau qhov no lawv tseem tau ib qho ntxiv thiab. Lawv tseem muab nws coj mus cav khub nrog tus no thiab yom, los yog tias muab nws coj mus, muab ob tug ntawm no coj los, ob tug no coj los ua ib khub li no, ces tseem tau 1200 ntawm no ntxiv thiab. Zoo li no, ces lawv thiaj hu hais tias percent khaj neb nam thiab khaj cav khub, los yog hais tias nqi yaum phooj ywg thiab nqi muab nkawd rub los ua ib khub ib nkawm li no, ces koj thiaj tau li no na. Ces kuv los qhia nqi thib ob xaus li no rau nej kawm ua ntej, ces kuv mam li ho mus txuas rau nqi peb los yog tias txoj hau kev tau nyiaj thib peb mus rau txoj thib plaub ntawd nyob rau tom qab yom.